KBP Simarmata Punganina dot akaruas. Jadi amangula asa bakamua mangolobi asa ulobi kami mulai jadi. Tuan nami amang pandita nang perhalado sudima ruas niha kabibeta darabun Simarmata. Jadi langsung mahuak pohame teman. Jadi di son nungatong jongjok kami sudah pinoperina tua-tua nami naung perjolo mana di kok kita jalan nunga takas di hamu amang perhalado nami luar mata dewata. Jadi kami sian keluarga na di bagasan habot ni roha kami sudah keluarga tinading ni na tua-tuaon terlumobi di amang padita saya di pargogo itu hamahamu sudah tutu perhaludun di huriata mangulahon naho parto hatan itu hata doa katohonan nang nijalohon mama di pertikianon namang ido mahami siapona ni hasuhuton diaka ulaun terlumobi naung di pabuah hamunakin adong permingguan sugut di son dohot namang ulahot dope di hari Senin dinalaho manoruson ulaunon hamisian hasuhuton hupasahatang mamang tuha maka ulaunon. Jadi suang mah diaka tortor nang di pasahakmu nungatung lasrohanami nunga sudiha nyotong disukamu ope amang raja inang sorry pada asaroha nyotong marsoba tuhamu aka nama kaholongi hami nah huha holongi hami amang pergosi asabor hatami sian hasuhuton obai godang soba pasahat jubo ngan
Nungo marsi lubo-lubo kami dia kami na marsi haulungan asa naing ujungan nami mah tortor nami asa tinau mual tiu bina itu panuhatan baik damang ma gudang si tiu-tiu las padumu tu gudang kasaha Horas, horas, horas. Yangkat abang aku gijeng tarik kasur saping masuk purpuruman. Oke, kasur tarik kasurusan. Tarik kasur okusan. Ah, lo. Nanget. Iya. Terpaham apa pek ni? Ah, pakalur matilam asipat akok mose huinganan na sombal. Ah, iban tu masa beriban. Jangan suka, jadi tarsongonima sambil nong rohamu tulang dan sarai narwaku berkamu mak perpiak ni beberemu hot tamu ibere namion hot pudu-pudu manna nunga dibereng pangulani huria hamu sudi pinoparna do akan amar hamarangi dison hami romu se hula-hula muna manak sihon molona undenggan nakiningani ditulopi dongat tubuh nami bahwa namun denggado bere namion hot di pudu-pudu manna ame pedang siludia lasma rohanami disi alaniat tong panggia ma di budi-budian ni bere namion di hamu saluhu na pinoparna do akamang boruna ami namar hahi pason soni mah hatana sepe jo apala di tikion andom buibe tapagajang muse mau lihat ma nasa besi mang perkosi nami supaya kita dengarna tuhamu buru nami ala nang manotor nama kita bekamu pamintata dari pemusian ini pamintata moro sorong sian anak petau dari sakumi nang sepon nami mah hula-hulai alah sador na sidaro lahu manituhami kerajaan ibu runa jelas kok do dia pala zebu-zebuan na
diajari nasida apala damang namin na burjo ibagas niya bang perkosin nami asa bae ma nahopar nahubagidoy. Apalagi ompason alana naborne nunga manotor kita bersulupan dot mangku salah una tujuan nanti tidak dapat manah naulina asa terlangsung matu teradat amang pergosi nami ditahu buat tio ina binatu panuhatan bayi masih tio dihami tio ompason akan manotor dia akan maranggi do padomu mado kuasa hatan. Horas notok kusuhami ma Mula na uli marmula na dinggan di pertua usar matuanya manami ibaga sa tekon takas subay kutang mula-mula takas ba naman pernah puta usahamu hidahami ina maulina ina matuturna hidahami di bagasa tikyon sanggiak matutu songler na dua aditya mari hamu mulai nyari sipasada mulai ni bulan nunga hidahami mulai hamu marsada saya dapat masuk ni nauli di hamu ima di pertuaun ni amat tanah sarumatuaun di son sokon naung di halu dahun ni amat tanah sarumatuaun ang ginamit siya sitpan ni Sotunay imap no pernah puta si nomor tulu si nomor hafal tunay kami ham masuk mesti dalam masyahan teh lasroh hanami jadi molo duk dirohe ya dong deh ndak budari pe ngata dok amat tahun ngamaruh 75 tahun nunga 15 tahun purus nyong alai tong rokor soan alana abung wae songone tak ko bersul bangayang ja mulu marama matian nama marina matian lina adik ko sini binak bertemu orang bana ini on marpi 70 tahun amat tanah sarmo tuoma nama ngaluluhonon asai botol ko pula posokina sia sida wagas jadi menurut ngapa matok masuk menengan nur tapi lagi patana teh wah persib terima kasih ma perlu bihata notoh bani Tuhan ala ne beri rupan orang na cing subani hita terlebih mah hubani nasyam angkina ami sonado inang muda
terlebih mahu angkin kami Bapak Sikindo ibani parujung ni guluh ni mangudon ay matapak manari selasa SMS angkit kudu hujai Bapak Sikindo malas menguhur nami perah tongom mahita sisada orang tua sisada anak sisada boru jadi pangidon nami ay mahanani sanina nasyam atip dungat tubuh nasyam nasiban ibani parujung guluh ni orang tua tahun anak memang elek kuna siam sadaro kana siam ase malas ma uruni inang udon warina lohro tung nosongoni penaboy watau kanami ya malas ma uruna siam sadok nangguhan ay medokon ibani horjat sesogot fan hami sisara hasutu saluhna asa marsiluban nabatuk marsiluban marsiluosang nabatuk marsiluosang molo mangolobi ana manyu angkina angkiat tarapu rohani salbu nama teh pino puta pursahamu takas sebagai tengah pulau masih baru pulau kami ya berasa kali songon kami na sajabu mengulupi kami bonasuhut dia pasampe asa tongma bersilupulubak kami dia tang para hiraw patala pe opa inata tang para sudi etong do dengan waktu nasianop tu boy oh sudi sudi or baik terus yang pasompa tapalo lama
Ana hamudo naro. Murang basa na kakawin. Langsung pada umumnya dos tiro. Horas di halalas ni rohanami di persaur maduani hahanami naung perjulu madapot Tuhan na. Jadi di bagasan ni nama lo nami sama nortor hami baik majolo di dokon na tua tepulan di sibagading dulu ni pangiringan horas mahami salhut nomor hamarangi dohot nomor boru pinopar nepung nami purjahamu aiding gaddo hami pala ditikyon mas pairing ringan. Jadi di bagasan ni mangidu hami godang tuhamuna marmula-mula bizala pasah matu sopa-sopa. Dohot tuburu nami, dohot suang itu hahanggi nami, pindo pardepung nami. Baik majo nama lo nami, godang ulubi. Jadi
now mananginangi torok do habe pinoparni amat tasimadu aku na onom itapang se pinoparni openg nang gijang mas torok las doroha disi memang iko songonima akka pangiduan oppe songon hata situ juga dohonokku tubuh menna hariara di tongotongani huta gabe ma amana gabe manang beruna ima pangiduan Muhammad Dewata. Jadi di persaur matuan nilayon kami penungaro sudison tubuhnya mata borunya mata simatu aku sapudan kisaran nungai sope kami penungai son sia simtuon wilala nungai sos di kami. Jadi lasmaro hamuna teh tung pesonon di haron nami teh lasmaro hamu bedamang mazo udang sobaya saya isobahami ula nami selalu nak mulai tema. Dua runa mandok di pertuan ni amang nami si sorma tuon ya ibu sipon ibu tokon terlalu binakin idok dua hotang nama rungdungin na pilu na jagar ibu di amang nami si sorma tuon saluhut na hami namar hamarang kimar hula boru saya jumpang mengenai jagar jadi amang pargorsi nami nasongon gatin ya tung nami di hami namar hamarang kita lumo biboru nami baju amang botang malim tak kasih lupa namang
Ngasahat kami berlas roha di pudini amata sarmatuan dohot nang sahat sipul totor nami di hami nomor hula boru di nomor hamarangi atong di tahun wal tioinan di bay panuhatan takas mabe damang si tio na ilas padu mo mau hasatan na jadi upasan kami Tuhan amin amanutu bola suhu di son nungga bero hami raja adat do razani parna song soni nang dong sepadan asa bedamang ma namaro nami mula gawe mula horas takas mana ma sumapen pangalun korno kami gotang do situ ternami namaro nami gabe makatayo kami do dong sepadan nami gabe dihamu dong sepadan nami simani huruk manang dihamu hasu to belum na paritikion dison rodo kami set dong sepadan mu si jabat alai mangelek kami do manat di haroro nami dong sepada mula si jabat memang boro-boro nginon terus subi gado kami dong sepada mula si jabat nah hadir di son mangelek kami dia mulu sepada nami bolo tumpe terus subi ga kami naro dong sepada mula si jabat di bagas bodarion di terniari marsogot dia tanan bidang di pegudi halaman mungkin tabadobe nggo bilang-bilang nangisan dong sabada musijab ada di bagas bodarion trasongoni majo naboi rohami dong sabada muna ima songon na mangadobi marang napasang apon marang namang goki jauh-jauh murah di bodari dia mulu kesabaran nami manang hasuton diobason hamiro dong kesabaran muna ima
di jo muna namar hite nari jo tu hatta na torasta siat tong hatta ima na pada apa tikyon hanami mereka muna jalan Maria itu dinami mereka muna sedang pada muna di bateri dah muna dosa dari roh munai dohot retani roh munai alani asiro kakabi semoni terida haus ya perbuena asa dapat semua dari situ itu ciri orang nami balik tu pagawe nani tapi tabuan ada murung sabaran nami do gawe ada nunggu haber kamu mars palu roha di terbaga sabudarion salah di tabula tadokon habut ni roha rupani alana tujuan nong sarma tua do ngamar umur sahab 75 tahun ngatunggal jang umur ni bolo manduruk sesi anak kasegi pakai umur ono 10 tahun pe ngabor kak sudia kajol ale bonus 15 tahun tutung kasar matu palas terwari itu pada saat itu jadi dia hamuna bona suhut nami imam kelas ton nama pesta nama tanah holongyon anak paberhatot tay mana tengah na pestok ini melama dapat tutuat lasrohan nami memberi kamera jena dua memberi kamuna bona suhut di sadari rohamunai sadaro hatta rupani lama setahun itu pasangap pun imana dada hola di hangguluan nape tapasangap do di ujung nunguluna tapasang imana asim barona itu hatta saya itu hamba tentang nama dongan itu saluhutna sudina nesaka pendero hatta nah tangi akun nama tau taga nunguluna di paso kita saya depe itu hatta mai di kita saluhutna terlumu bima di hambuna suhut nami songoni mara nabui hatta sawotik na pasat tame sekam nang mangulupi mahami tulong sabar nami song-songoni nang raja adat dot raja di Parna beda mang ma gudang namar silu bulu bani bayana bang terdado tutu dapo akan audido na dinggat dihitak kadongan nasa padan
pas songoton ada kau punta molo teleng halak-halak di semani huru pati kosong tong dosi jebet asa tong mania bui adong lamar hurang lobi nak di pajion nami marsia jodoh hita dia kena sabadan odo tabona dia ka nasabadan jadi mau datema dihata nauri naleket pasugabi do pasu horas na pinasa munakin tuhami himana di kami apala penghormatan terakhir diopason di hari sedarion satu mersugut saya tuh hatta matong napati urun akasa kak do tujuan tak jadi amang raja dohot kamu alaki betutan no ina tatang nokko ina taraja ba ay hubereng dang no akap paniaran di sijaba ate do akka natutu jadi holak kamu taraja ma do nami asa mole ate ma ala di wakamudo holong nasihat Tuhani di zuzu nami retado kamu rosal hukna saya tu hatta ma mangana kanaudi do narigan dihita salhukna dongan sabaran nami sijaba do rombongan na amang pergosi nami asa baima nasumat tu si tortoran nami pas satu amang pemitata sepuluh dari dosuru tampai amoy ano pegurang no be do sian rajana adat do rajani parna terasoni majo tertorta di bagasanon marsuwo pehuwa kihami dia ternabidang dia ternabulate jeremang nomor nami ano nasikop hami nomor dong sabadan songoni tu raja adat do tu parna punta raja parna baidamang ma songoni tua ita homol tio ibet tu panuhatan bay ma si tio nomor nami padu ma tuha sahatan Horas
nami ilay nami bere nami rodo tujumu ham si payung benanyari nadong sida bagas sekitar nak dipertuani opo ben rodo lion moloho wilada pertuani opo lion sisar matuan nama nang pedua na ina sosohor alana agok yang langon ni ibar bulbulu nagbaon ni napasosohoton pereng-bereng na salilingon ala norok na soro dope asa tangi bereng permen na nadwe malo sisar madua malo aw na bantok dah berberi sendiri deh ay maru buru dupul ya dope aku na jur 15 tahun pe akawin do 10 tahun pero non para ada na juru isubide terlibi di kuas de bagason molbo pegi dua ko nan nyani hutam mal bereng nyan tapal do teh pigan yang tubuh ni non ono mana dua boru asal libereng maka si payung harus payung jodoh ke antara di menyan haro tulak aropung torina do sarupa do nyan si haro tu sesema nang tutu bulu pe soni masude pode hu mamang asan giat mor bereng do seligon ay babukau marubat ay piga-piga lu satar do hudia pangururan nung abe rade pare do muna namara tuwe solu pigena warin alanya si lagi ku iktik ngulukom menyantoh di cikun ai kamu dah bereng-bereng to orang mang ma kut be kamu radi di kiha boy sehaton na tiga ton na be oh dope nama termasuk na dua 10 tahun mula medok profesor doktor namun boy 10 tahun na sadok ay gon sona jolo itu do dulu on boy ulah aw her situ tu di basetakan na jadi susah hamba non bereng ni sidul dulion yo mulai tema ko abadok saluk mau mereng nyono pugar dulion jadi asajari sinak ni rohani bakka bebera namion marana marburu badua hon songona kaira namion tak bawa tene piliti do boru payung dok kaburu hal hoy jadi benda tang sau dope jadi salane unang leleng benean malu ngiro sar matu na tua songo tau no ya ter par mama muse opo bendo do boru sto orangon manang boru si payungon ima payung nami dia mo bera nami na dua malu leleng mabiliti ke bebas so bopotari ya songo ima payung nami tu amu baik utang mulai dari amang Lihamu opung nam si payung marsobahami jari-jari 10 pasat pusada si majujung dumo bima dihami saluhutna pahopum ala di hilala rohamudo di opung nam si payung hami saluhutna kapahopumuna natama ditikion na jumulo abang nahinaholongan namion mendapat Tuhani dibugasan itu lang opung lumobima tuhami saluhut
dipinopper ni dahangon asima rohani Tuhan tuat matua bara apuma dia puan nami saluhutna hatana uli hatana dingkan apa sa Tuhan kami di bagasa tikyon dinaro opung nami mangaleon hatana uli mangaleon akapuda tuhami saluhna bawa puna lumubi ma dipinopar ni dahangon nang roma hami manobba tu opung namion nauli lagon nangpe di bagasan holat tangan marsobah kami alahi pos rohanami bisa luhut di holong ni rohamuna tuhami rodo tikina opung nauli nadinggan jalok muna sir kami kapau pemuna asima rohani Tuhan saya sahok masong narok muna nakiningani lumobi ma di anakon namin na dua nareo nasomar hotri pedope mahiti-hiti di persaur maduani dahangon dapat ma sinakap ni rohana si rokap ni tudini yanak namion takas bay naman takas bay Solhatan situ dua dohonon marura tutu rumaina marbur kujijang ribut do belungna magabe amana do beruna sude pinoparni naburunami opunami raburu na lima oni pinoparni opu jahamumon molate ma tipuin na bergana tiang di rumah menet ni sopo ang ngabalga umur ni leko pubernon subal ga mampuna poso doy pa punami haduan ban mamanggod tang nyamana do beruna
Horas, horas. Doto kuso huna ibere nami ibebere nami nang hamuna marhaha maranggi ala amat taribatado perholong na sumurung pergogo na sahatudosan jala pangapul yakka namarsa roha saluhu na yatong tapasaha ma tu amat taribata mauliate perjolo di pasaha rohata tu amat taribata perdenggan basai biar pehita di bagasan habot ni roha alay boy do pehita marpungum marliat marlolo pado-pado bakke nilai nami nasari matuaon atong marpangidoa kita tu amat tadebata asa angkiat ditodi nilai namion di dosa pangalausionna adorang dingoluna dihapus amat tadebata isya buku parlahana asa dia itu dinilai otu labungna asa doho ibana perjabar di surgo hatuauni ala adong do di patuhamu godang sa bangunan songon nalaho pasangapon huhu pajagarhon natoras munaon imalay namion atong amang panggawar pakosi adu hodamang majo to mata mula jadi nabulung mamuse tua mata raja inato sori pada naliat nalulu naing manotor hami mangulupi raja ni parburwan namion marmula do inga nauli marmula do nadingkan na marmula do sudi saluhu akana saulaon kudang mula-mula hamu ibebere nami amang boru nami hamu namarha hamaranggi dia kalai nami nang bebere nami saluhukna hu hamalati horroha nami disada ni rohamuna dina bain hasangapo do hazagaron di partuani lain namion hubere kami sadado rohamuna saluhukna pinopar nilayon dinamarha hamaranggi doho namar razani boru atong dohono songo midot ni situa-tua kota boan arimu do atong saut gabe ala takas subere kami hamu mas paulo luan pesan sian hami tulang muna unang ma ditiki saunarion hamu marsadani roha HP di pudian nilayos sogot adong akka nahurang tabo manang nahurang suman pos rohanami di hamuna saluhukna pinopar nilayon nang hamu kana marhamaranggi asa las rohan itu dinilayon mamereng hamu saluhukna pinoparna nang dipudi-pudian na peatong ikot tongtong sada rohamuna sada songot dayo naik unang dua songot dayo tuak Oh,
Dihita ima paparan ya pungta si lohoraja ino na tua torok dakana torok dakratingna torok hahana torok anggina molo sodok pak hahana boy anggina pasik kopon Menirok menakin, si torok nidakana, si torok niratingna, torok pinopar ni hahana, torok pinopar ni anggina, dan isi hahana adong anggina di si manggoy. Mau lihat emak? Hok mahita tutu songon dak tonan ya kaputa ida lihan na tulu imana ina mana ina wardonga tubu ina sobbai ina warhula hula ina ila ina margaleng jadi bagi sandi sabah masalawah gutang songon dari tua nama dokot raw mana babulu na takke mara pada worotan asa monang kita maralah musuh dame kita eka namar dongan songon ke namar ale ate ase marsi ulu kami asa hulu fi hami perburuan nami kusop bahami kabang nami baca bang jawana dengan nih Jadi mau lihat tema tulang arong rapeneng pasahata moto hamya kapinopar nito dimunon doli opong boru tarlububi mari tulang nami do dia kana tulang nami jumono mangelek kami marsoba kami dari 10 pas 10 sare si majujung mau petung orang lobi di pangalak kanami tarlumubi di pangalahonami namaradopok kamu yopong nami songsongoni nang dia katulang nami marsoba mahami amang raja nami tulang raja bulun raja sihaloho hubigi hami nakin di pakaian di tulang nami sadarun ya sokudai niaik tang mardua sokudai ni tuwak ale nampai songoni saya bekor pasu mana di hami salhut pinopertudim inon marbobenom matulang marulahula maruhani tulang memerek kami pinopertudim salhutna asang dia dapat sokatan tua asai metim sabadua matutu perlenggongan si borok debata mana pas satu tua di hami pinopertudim terlumbu di hamu katulang nami opung nami saya sudah mahita di parorot songoni mah hatana cepek na boy batok kami opung nami dulu opung nami dulu songoni ya katulang nami salhutna ale posro nami tulang marsugo ti pertakok ni matani ari na piduhon ni raja tulang nami marsugo mapat haton ni raja tulang nami adat na hobar huamang nami na pinubus ni pertudim munon songoni mah eleh nami turajai opung nami bona tulang songoni nang tulang nami mau lihat tema tulang mau lihat tema pung duli pung boru
atau ngamang pangkual perkorsi nung ngatakas di pasingot opong nami hami terlumbubi matulang nami nama mupus di pardagnya terlumbubi di partadion sayang giap matutu hanok kujuron narion songkatan is dua nama dok asa jumani 10 pitu menah jumani 10 lalu hata si pasingot do soso do pasu-pasu do tangyang nitulang nami do opong nami saya tapi mau susu majung nami tuat hobara jala hokma ya pun nami martogani jabu itu ngani bagas nama rapang nama goron atau ngamang nama nami tekas majolo bain gotang nami Jadi do amang namalo nami ala naung sipul hami makatai do razani parborun namion huhut manotor marsiolo belopan asa dohono songoniro ni tua dibuat mapanuhatan inganan ni muwaltio badamang magodang hasahatan di Punguata di Bodario ido tutu dihamu salhutna pinoperni amang buru nami keluarga besar Simani Huruf gokon sipai mau jojo sialusan ya dungaro tutu hami mangalusi kokodok jojo muna di ulonta sadario dison rodo tutu hami
tulang muna do rombongan na ro lau mga mereng amang boru na hinaholongan ni rohanami na hinaloan ni rohatta. Jadi mulai hati di Tuhan Allah diberi kami do tutuhamu sada sogod dia naik asa dapat matutu di hamu pinopar ni mangburu namion diberi kami tutuhamu sada. Jadi suoni orang pagiduan nami nang dipudi-pudian ni mangburu kaduan ikut sada do hamu bidion nami sada rohamuna paborhaton amang. Jadi amang pargoci naing Roma kami kamu jolo godang mula-mula asa imeni si batu men na perlinggom man si boro amat tadi batama nomor 2 salut na meta di parorot. Jadi song-songone itu par goci nami dang nauli asa so pahami salut na tulang nami mulai teman. Aradang saya ang sipul na wala totoo namin dito tulungan namin si Tumorong asa mga inata si matua nami mangido hame tulang do inat tulang nami ya mang si matua nami do inata si matua nami pertakok nyari jam sia aseha ruk mahamudo tulang nami si aloho
songon sepatat ni razai manang amat asimatu nami ma ima ulus sampai dua somal do yamang ko sadalat do tulang nami songoni miduli do boru songoni dekat tulang nami songoni ma bobo nami amang jadi narohan nami amang tersongoni ma zalo hatana uli hatana lekas ya kami pamuramu jala simatu nami maramang ido hatatan ni tertera do boson songoni sogot ari adik kenari nauli sasahat matutu salhutna hata pasu-pasu tuhamuna sian hula-hula bonani ari sahat tuhami hula-hula dokron nai matutu hata situtuan nama dokon ai yang lak kamenna tabu bai paridian manang tu dia hamu mangalak ka binopar ni mangburu namion saya tu sima muda botan kapar saulian harangan di simalungu menna pamitoran ni namora saya masih kamu kanalungun saya roma ka silas miroha harbanga menna dalam tuhuta balatuk dalam tujamu hata nauli atana dinggan na pinasat nami horong hula-hula salhutna dinggam matong apo hamoy martong ani jabu amang bargos sinami tinahuai mual binat panuhatan tinahuai tio binat panuhatan bama situtio ni badu matu sangat Horas Maurate mah dia mata si songon napasangapon amang buru si saor maduaon tama jalauli asa makuling ogung do sarune adorang sama kata kita asa pangido hamijo godang nauli godang nalehet amang padde nami dison hami riri tutur namar hula namar buru di persaur matuoni amang buru nami gabe marmula na horas asa angkiat mula gabe mula horas di pinopar ni amang buru di anak dok di boru saharo di pahopu bere ibe bere asa baik damang majo godang mula gabe mula horas Rajani perburuan nami hela nami buru nami saluh mahamunahu padohi hami apalah ditikyon di jauh-jauh muna rohami hula-hula muna manang simatua muna marbikas mai ala naung di jauh hatta ima amang buru nami si saur matuaun las rohanami mamerek kamu saluhna alahu berek kami hina sadani rohamuna iman apa tu pahon ulau kasangapon naparpudi ima huwa mangboro namion ima si saur matuang saya jumpang madi hamu songon nina tua-tua do pagawe natinari taboan arimu ma parboruan nami sarluhut gabe alau lo do hamu hubere kami marsi pauloluan
molo kami naman dok yang gomang boruon sa sitongna daksiat sitang isapyon manang daksiat sa konon alay mang BHP molo marsirang daging dohot na toras niba tot di saluhut na yak kalungon na di bagasar rohamon ay tuamat ta di batama pasahat tamu ay do nabuhi mga puli di hamo saluhut na karazani parburuan namin songon ima nabuhi kuhatahok kami lumuwi masyak kami situmorang ya pala partikianon tuhamo razani parburuan nami las marohamu ya kabajalo hatana ulina leket nahu pasahat tami ya pala partikianon songonima hatana jepe nabuhi pasahat tami hatai hatataban oras mulai hati mak amang pati nami makata aja hami jo atau orang subit kami gutang nami dihamu pinopar ni amang buruan anak do buru ngatung baga nakin hatani hahanami situ orang los ido nang sido honokku alay tabban molo tum holan ulu-bulu pehubek kami songonari marsugut dung maralaman amang buruon disipe hupasi kupami akka adat nahopar tu akan nataradat sihu ni mula marsugura dang terpatolas be akka pakatayon nga torok maribur jolma ro laho madulo hita di ujung namar badai hitaitna hidup pernah sudat mobil dokter puskes jala agok marcerita leko ima hasadaon ni hamu jala hubo to sampai 5 karete jabu ihamu makrusor sada nama dok dang boy lipe akapo dani amang burut tiap hari apa jumpa mulai sia jam 8 1 jam 2 jalan holak kami di dokon asing doh nomor lain kita kan sumbangin na memang pakai katanya tutur madok jaga padua lain mula manakku udang mungkin cerita nona hubisan na mula manakku mana tang mungkin cerita nona kutu itokku ido na hubereng ikilor kau kamu yakinau anggo 20 tahun naik saat do umur ni naburuan jadi yang kiamat itu marhite nadi baik kamu hasangapon marhite mau niopung tah judul tubuh do iwatokku nang marhasohotan do nang marhamulian asa ditabai tabbani naung ngadong dilek kuna 2 naso marsohotot bebe saya masuk amat tadi bata di parujung ngulu ni ang buruon humatop tamu dapotan sirokat ni todi ima hatanami hulai padohani khobar tu parmoding ni amang buruon sidohonokku ikon alana songonon ditiki ulau songonon reta akan marang-maranggi saria satulup alai dia kaulau na asing bama ibana isina imana mahusi apalagi setabi dang napola menonjolkan diri apalaleku apa kindo do tering dapotong dison nomor 8 di si apa nama sah ada nataradat lay apa kindo ma nama nutupi osalhut alai posrohaku di parjongjong muna di budarion nados do tahimu nados do rohamu jalahu boto takas do tiap hari au rapat do leku di sekolah
rupani nama nak ko pawi botol ekor doa nak kereta baru pawi botol ekor do alai jujur do mar cerita do lekor di hamu namar hamaranggi komunikasimu bagak do lapatan na law dokoni unang dung lao na lao komunikasi gabi kota tong mahot di hamu hasadauni natur seda marturi-turi yang lek kutuau ai dok kuna bang per Jakarta iho ma mobil hon 10 juta marnasi poleh marputar-putar di hamu artai HP au marsikor dihanggiku doh ia mangudakku satu puku dotu leku menjuali motor leku kutawar dan ilean nomor lapatan dihatai luar biasa hasadaunmu artina marartas ya kangen marartas nomor 2 dang boy magoon molo soanggina manang sohu abangna jujur amat dok perjul do merangan-angan neng mermobil tulu halima siol hotu majul mobil hutawar dang dilean parujungun yang buruon marsukuk ma diadaran di pasar tami ima hata sek kami hula-hulamu moleate ma di bata moleate ma di hita saluhutna hatai hataban pinasa ma tu angkiduri nami di bagasan bornginon ima natinangihon bulan tortor adat dang tortor pada dati nate berarti tortor adat jadi hobar tu parujung mulion nilayon sonari matiki menang waktu nabui bahasa haton nami hatapuda dohot hatamyang tuhamna alana mulu marsugu di buguni alana tentu nangadong be sesuatu kesempatan nalaho pasahato tuhamna mungkin tu ari namang yupe pribadi songonau bahwa hato dorau berangkat mungkin hari Selasa terbang jadi mulu di Borminope suatu kesempatan di tortor adat nabui pasahato kusawoti puda tuhamu do tamiang situ orang mbak mului bagasan habatakon sebetulnya teh siat dos niroha nung ada poti di hamuna dosa tabi tulang naung saruma tua layo jadi mulu saruma tua wilala ulus pe ngaberlain hata mulu sarima dua mungkin majalo tujung mulu sarima dua nunga majalo ulus sampai tua itu teh jadi omma hasadaun ni rohaina kiningan nunga tadi deh las rohana bagi saya nak kamu pehula las dorong deh nunga songoni tua ni layon di aportibion saya jupang dapok mandi hamunian dang sarima dua alai mau dibulu adong ko tingkatannya teh sauruma tua mau libulung hilala nak pola patorang oku aha arti mau libulung alaeng ko pangiluan nami hula-hula muna nawa pak sia situ morang sa uhina bariba di bagasan tikion saya dapok ma dihamu mau libulung ade gimana an tumantol situ doan aribuna mah horas jalagabe saya kok mahamu ate masih bau dodon emeni sitabatua nanak kini apa linggo man si worok amat tadi batado sila sanga do tua say ho masahamu na salhunay barorot ku bege yung ngamaru 20 siya bulan tulu 20 jadi yang kuna julon adong anak na SD ate adong anak na SD unang majo 5 jadi sonari nah ido jadi bereng mapangelek niaka namar haha maranggi si manihuruk tuh tulangi nagabi saur majuon oh ada kendala di hamun urus sitong di hamun na dua alai naung pusongoni
adong do ya hutang yon hatan yo pasa tuan na madok ni patu pasi patu paon pea di atas sodi urang mania sampai takut tahun dung marujung ngolu amang buron dapat una masih kan itu ala una sali mangoli dua setengah itu orang ada sih sada mate ita unonnya sada ita unonnya sada ayo pagi dua nate pamitan gabe jala horas asa husabe-sabe kami parburon nami di sono angon setabi di punguata na jeng-jeng marburu do hami hula-hula naro atong asa sahat pasu-pasu sa nauli nadingkan jaloni pinoparnya ang buruong bae majamang gutang nyamang na do buruna asa husabe-sabe kami parburon nami saluhutna bae mamang Thank you.